Malawi Today. Popitiriza kukupasirani zimene zikuchitika mu mzinda wa Blantyre makamaka pa misonkhano imene akuchitisa Profesa Arthur Peter Mutharika mchigawo chakumwera mu mzinda wa Blantyre. Misonkhano yake yongoyimayima apa uku ndi ku Machinjiri, nde amene mukuziwa ku Machinjiri uku ndi kwa Akhama, uku ndi kwa Luanda, ndi kumeneku kuna yaka moto malingana ndi mmene mukuonera mmene zikukhalira kumeneko. Nde zambiri zakambidwa ndiponso zambiri zachitika. Ife tingokupemphani kuti tate tikhalire limodzi kuonera misonkhano ina imene ikukhalira akupangisa Profesa Arthur Peter Mutharika kumeneko. Nde tate tikhalire limodzi. Mutipangire gate hapa space kuti gari moto ime. Muzavote kuri kama ilankan debi broye kuiri kiswaida ni makona inabayanga ine ni makona chocho inakona kupulumusa ziko lino ebibyoye ziko lino lipa moto pya ebibyoye lipa kipinjo chopya kwambi ndinaine ndakonzeka ngati lupakonzeka yende limozi kufika kukenani ebibyoye yende limozi ebibyoye yende limozi kupi ai ebibyoye yonjo ndiosanga kwambiri inengo fakudero nicheze ndantwonsa ku Blantyre maka kumporo kwa Blantyre ndikazabweraso kuno ku Blantyre ndizaenda kumbwera kwa Blantyre kuti Blantyre yonse ndiyende ndilipo ine ndimakonda nze a Blantyre kwambiri so ndimakonda anthu aku Blantyre kwambiri swandino anthu achikoni kwambiri anthu aulemu ndikuti zikomo kwambiri mpitire zimenezi ebibyoye ndikuziwa kuti muli mavuto ambiri kanyanja ndikuyiziwa wakukwera zinthu ndikuyiziwa koma ndisimikize kuti ndikabwera kuyamba September 17 ine ndigwira ntchito usana ndi usiku usana ndi usiku kuti mavuto athe komanso nkhanza zithe ebibyoye ine ndili chisoni kwambiri komanso ndili wokwiya kwa zimene zikuchitika muno Malawi ebibyoye
anthu akumangidwa popanda chifukwa. Ebiboye munthu mokhosa kumangidwa akumangidwa ndi apemphe bambo Chakwera abusa abusa Chakwera boma la ulishinkanza mukuzunza Malawi musekuzunza Malawi musekulimba ndi GBP mulimbane ninjala apena umphawi osati kuimanja anthu loncho ndiosanga kwambiri tikupita kutali kwambiri lero sendi pang'ono ndikuoneni ine ndiosanga kwambiri kuona nkhope za chikondi chonchi ndikuleziko kwambiri Ebiboye kampeni kamba tizabweranso kuno Ebiboye choncho ziko kwambiri ambuya udasa inonse kumeneko ndikuyankhula kwa Profesa Arthur Peter Mutharika mu mzinda wa Blantyre makamaka kumeneku ndi kumachinjiri ndipo misonkhano iyi idakapitirirabe ndipo ife tili pano kukupasirani tiyeni tipite malo ena tione kuti kumeneku zinali bwanji koma padakali pano kwa amene mukungotipeza kumene timakupemphani kuti tiyeni tipange subscribe channel chimenechi ndipo kupanga share ndikufunikira kuti anzanunso aone zimene zikuchitika kuno ku Blantyre nde kufikiranso nthawi ina ndikukupemphani kuti tikhalire limodzi misonkhano inayo. kupulumutsa dziko lino Ebiboye dziko lino lili pa moto opsa Ebiboye lili pa chipsinjo chopsa kwambiri ndine ndakonzeka ngati mukonzeka tiyende limodzi kufika ku Kenani Ebiboye tiyende limodzi Ebiboye tiyende limodzi Ebiboye choncho ndiosanga kwambiri ine ndikufuna kuti lero ndicheze ndi anthu onse ku Blantyre maka kumpoto kwa Blantyre ndikazabweranso kuno ku Blantyre ndizayenda kumwera kwa Blantyre kuti Blantyre yo